Биэрибитин салгыыбыт. Быйыл улуу олоҥхоһут Тимофей Захаров Чээбий төрөөбүтэ 105 сыла. Ол иитинэн быйыл республикаҕа араас таһымнаах тэрээһиннэр ытылыннылар. Бу сотору кэминэн республикатааҕы научнай-практическай конференция туһунан ыытыллар конференция туһунан биһиэхэ кэпсии санаа үллэстэ кэллэ. Юрий Петрович Борисов, филологическай наука кандидата, Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илин федеральный университет Олоҥхо научнай чинчийэр институтун эпическай нэһилиэстибэ уонна билиҥҥи кэм сиэктэрин салайааччыта үтүө сырданна. Үтүө сырданан дьэ олох чахчы саха норуотугар үчүгэй улахан тэрээһин буолаары турар эбит дьэ бу конференция туһунан уонна дьэ атын конференциялартан туох уратылаах барарый бу туһунан биһиэхэ кэпсиириҥ Бу сэтинньи тут күнүгэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Амма улууһа муниципальнай тэрилтэ администрацията Эмис нэһилиэгин дьаһалтата итиэннэ Амма түмсүү общественнай тэрилтэ буоламмыт кыттыһаммыт, бу Платон Алексеевич Ойуунскай уонна Максим Кирович Аммосов сөбүлээн истэр олоҥхоһуттара Тимофей Васильевич Захаров Чээбий төрөөбүтэ 105 сылыгар аналлаах эпическэй нэһилиэстибэ социокультурнай эйгэ уларыйыытыгар диэн конференцияны тэрийэн ыытар сылдьабыт. Бу конференциябыт биэс сүрүн хайысханан үлэлиэхтээх. Ол курдук бастакы секциябыт Тимофей Васильевич Захаров Чээбий эпическэй нэһилиэстибэтэ, иккис секциябыт олонхо ырытыгар тойугар уһуйуу ньымалара, үһүс секциябыт буоллаҕына олонхо педагогикатын күннээҕи кыһалҕалара, төрдүс секциябыт олоҥхону аан дойду тылларыгар тылбаастаһан уонна бэһис секциябыт туох олоҥхо научнай чинчийии боппуруостара диэн булуохтаах. Онно бүгүҥҥү туругунан 123 заявка киирдэ, онтон тоҕуһан биирэ очнай уонна аҕата заочнай кыттааччылар. Баһаам эбиттэ. Ото бу Чээбий олоҕуттан быһа тардан кэпсээр эбии көрөөччүлэр баар хорохтор истибэккэн халып улуктарын. Отон Тимофей Васильевич Захаров сүрүн уратыта диэн кини илин эҥэрдээҕи олоҥхо оскуолатын олохтоочулартан биирдэстэрэ буолар. Уонна булланы кини олоҥхоһут быһыытынан Бодойбоҕо көмүскэ баран көнөн кэлээри үлэлии сылдьан онно онтон дьэ аатыран улуу олоҥхоһуттары истэн кинилэргэ уһуйуллан дойдутугар төннөрөр аатырбыт олоҥхоһут буолан төннүбүтэ. Уонна бу илин эҥэргэ сүрбэччэ олоҥхоһут киниттэн уһуйуллан үөрэнэн таххыбыта диэн. Ол иһигэр холобура Амматтан Устин Гаврильевич Нохсоороп, Екатерина Иванова уонна Владимир Михайлович Новиков күндү куорастырап. Ото кини Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ көссөн Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ көссөн кэсэппитэ. Ол буллаҕына кини били фольклор материалларын хомуйа сылдьан кинини уонна ырыы маппаны маппыйы анаан-минаан ыҥыран олоҥхотун истибит эбит. Ону таһынан эти Платон Алексеевич Шавинскай бэйэтэ эмиэ били Аммаҕа тиийэ сылдьан кини эмиэ ыҥыран истибит уонна былааны били Ньургун Боотур олоҥхотун кииритигэр Чээбий оҕонньорду чаҕаардахпына диэн били быһа тардан туох курдук ссылка оҥорор. Эппитэ баар. Ото бу конференция өссө биирдэ этиэххэ хаһан буолар онно баҕалаах дьон баран истиэхтэрин сөп. Истиэхтэрин сөп. Конференция сэтинньи күн сэтинньи ыйын 30 күнүгэр буолар. Уонна бу конференция сүрүн уратыта диэн республика иннитигэр инники күөҥҥэ сылдьар бастыҥ олоҥхо педагогикатынан дьарыктанар оскуолалар ол эбэтэр Таатта Тааһаҕарыттан, Бүлүү Тыараһатыттан, Кэбээйи Мастааҕыттан уонна Мэҥэ Хаҥаластарыттан кэлиэхтээхтэр. Бу оскуолалар уонна Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет иккардыгар улахан сөбүлэҥ түһэрсиллиэхтээх. Ол сөбүлэҥ чэрчитинэн дьэ биһи үлэбитин биир кэккэ киллэрэн, биир тиһиктээхтик үлэлээн опыт путун иин күүскэ тыстыһыахтаахпыт диэн. Сэтинньи ыйга олоҥхоҕо дьэ хаамай дьон истэр кэмэ дии. Манна дьэ олоҥхону толорооччулар төһө бу кэмҥэ дьэ биһиэхэ иһитиннэриэхтэрин сөбүй, ханна бараммыт истиэхпитин сөбүй? Антон ичи олоҥхо декадата бу 25 сэтинньи 25 күнүттэн саҕаланар, онон сибээстэн олоҥхо аналлаах тэрээһин бөҕөтө буолар. Ол иһинэн бу биһи конференциябыт эмиэ олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытыллар республикатааҕы, ону таһынан олоҥхо института биһи эмиэ бэйэбит олоҥхо ситэтин ый аайы тэрийэбит, ыччат олоҥхоһут олоҥхотун олоҕорбут ньыманан исти диэн. Бу сүрбэҕис сыһылаа биһиэхэ Виталий Никифоров диэн Мэҥэттэн талааннаах олоҥхоһут кэлэн бэйэтин олоҥхотун толорон иһитиннэриэхтээх киэҥ эйгэҕэ аутентичнай былыргылыы били балаҕаҥҥа олорон, оллоннун олорон. Ото хас биирдии олоҥхоһут бэйэтэ толорор ураты буочардаах буолар. Онто бу чээби туох уратылааҕый? Бу чээбийи буллаҕына чинчийээччилэр бэлиэтииллэринэн сүрүн уратыта диэн кини тылын ууһа буолар эбит. Хэп. Онуоха буллаҕына ити Платон Алексеевич Ойуунскай суругар, суруйа суругар буллаҕына кини ордук чобуо этиилээх уонна биир тылы кита хатылаабат диэн ахтар. Тавтология. Холобура, ону буллаҕына сорох туох ахтыыларга көрдөххө, холобура Тимофей Васильевич Захаров айаннаан иһэн маска олорор мэччиэргэни көрөн баран, ол мэччиэргэни дьэ. Балтараа чааһы быһа хоһуйар эбит. Бин мэкчэйгини. Айбытайда. Оннук талааннаах, ураты талааннаах дьоҕурдаах киһи эбит. Ата билигин биһиэх оннуктар баа, оннук олоҥхоһуттар бааллар да. Оттон билигин үүнэн үүнэн үөскээн эрэллэрэ буолуо диэн баҕа санаа баар. Биллэн туран. Бу айаныттан Аммаҕа бу чай биятынан улахан ыһыах ыытыллыбыта дии. Ити тэрээһин эмиэ халҕанан барара буолуо. Онтон бу конференция уопсайынан Тимофей Васильевич Захаров Чэбийгэн Аллах тэрээһиннэри барытын түмүктүүр, түмэр уонна уопсай түмүк оҥорор тэрээһин буолуохтаах. Билигин оскуола оҕолоро төһө чинчийэллэрий, үөрэтэллэрий? Оттон оскуола оҕолоро чинчийэрин чинчийэллэр. Ол гынан баран оттон оҕо анаарыта диэн атын. Билигин сүрүн интэриэһи научнай үлэһиттэр, ол эбэтэр дин учуонайдар, учууталлар уонна устудьуоннар болҕомтолорун тардыахтаахпыт биһиги. Оччоҕуна дьэ бу саас үйэ тухары кини аата ааттана туруоҕа диэн. Сөп. Бу түһэ сырда кэлэн Юрий кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ истинник махтанабыт уонна дьэ бу, бу конференция чахчы даҕаны саха дьонугар, норуотугар үрдүк таһымнаахтык уонна эбии дьэ билиини биэрэргитигэр опыты састаһаргытыгар ыҥырабыт.